Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейре пурӑнакансен тулли мар мобилизаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай. Вӗсене уҫӑмлатма 122 телефон номерӗпе хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри сыватмӑшсене ҫӗнӗ автомобильсем пачӗҫ. Медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ӗҫре вӗсем ҫинче пысӑк шанчӑк. Хӑнӑхнӑ картинӑсем вырӑнне мультимеди хайлавӗ. Шупашкарта цифра технологийӗсемпе ӳнер ӑсталӑхне ҫыхӑнтарса йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене май килнӗ таран хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрпе ӗҫлекенсене пулӑшма тӗрлӗ субсиди уйӑраҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ культурӑсене туса илессипе тата сутассипе ҫыхӑннӑ тӑкаксене бюджетран саплаштараҫҫӗ. Ку таранччен ҫак ҫӑмӑллӑха иртнӗ ҫулхи кӑтартусене тӗпе хурса ҫеҫ илме май пулнӑ пулсан, халӗ вара кӑҫалхишӗн те парӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ларура субсиди ыйтӑвне Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви ахальтен ҫӗклемен. Кӑҫал тыр-пул тухӑҫӗ пысӑк. Хуҫалӑхсенче миллион тонна яхӑн тӗш тырӑ ҫапса илнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен хут нумайрах. Паллах, тухӑҫ пысӑк пулни тырӑ хакне чакарать. Ҫак вара фермерсемпе хуҫалӑхсен тупӑшне пӗчӗклетет. Кӑҫал пӗрчӗллӗ культурӑсем туса илекенсене пулӑшма хыснара 78 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе ял хуҫалӑх таварне хатӗрлекен 164 пӗрлешӳ 47 миллион тенкӗлӗх субсиди илнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствипе килӗшӳ тума палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май тата 76 миллион тенкӗ хушма укҫа килмелле. Пӗрчӗллӗ культурӑсене туса илнӗшӗн тата сутнӑ чухнехи тӑкаксене саплаштармалли тӗреве ҫӑмӑллӑха малтанхи ҫулхи кӑтартусене тӗпе хурса ҫеҫ мар, кӑҫалхишӗн те памаллине ларӑва хутшӑнакансем ырларӗҫ. Тепӗр ыйту та укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Пурӑнакан тата ӗҫлекен вырӑна хӑтлӑрах, илемлӗрех тума тӑрӑшакансене те укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал ку конкурса 13 муниципалитетран 51 ӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пулӑшмалла 407 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӳресем ӗҫсене пилӗк номинацире хакланӑ. Пӗрремӗш вырӑнсене Йӗпреҫ районӗнчи Асамат кӗперӗ ача сачӗ, Куславккари Атӑл физкультурӑпа спорт керменӗ, Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнчи Ленин урамӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти Семенов урамӗнчи 37-мӗш ҫуртра пурӑнакансем Шупашкарти Платоновсен хуҫалӑхӗ йышӑннӑ. Халӑх унта питӗ хастар, маттур, питӗ тӑрӑшса хатӗрленекенсем те кашни ҫулах ҫавах, кӑҫалхи ҫул кӑна мар, ытти ҫулсенче питӗ тӗрлӗ хӑйсен урамне лайӑх пӑхса тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах унта эп каласа хӑварас Белов Петр Васильевичсен ҫемйине ҫеҫкисем те, пӳртӳмӗсем те, пахчисем те питӗ таса, тирпейлӗ яланах. Вӗсен кӳршисем тӑрӑх Михаил Игнатьевна тирпейлӗ лайӑх пӑхса тӑраҫҫӗ. Хапхисем картишне сӑрласа тӑраҫҫӗ, тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Пурне те кашнине каласа пӗтерейместӗр ӗнтӗ кунта, пурте тирпейлӗ, питӗ лайӑх пӑхса тӑраҫҫӗ. Пирӗн ку Ленин урамӗн пӗтӗмпе 44 пенсиюр вырнаҫнӑ. Вӗсем хӑйсен тӑрӑшулӑхне пула тирпей илеме кура район конкурсне ҫӗнтерсе 7 000 тенкӗ укҫана тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Ҫак укҫана вӗсен урама яратпӑр. Ҫак урамах пирӗн республика шайӗнче те мала тухса, эпир ӗнтӗ ҫак республикӑра паракан укҫа-тенкӗне те ҫак урамах ярасшӑн. Пӗрремӗш вырӑна тухнисем 40 пин тенке тивӗҫеҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑншӑн 24 пин тенкӗ парӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑнтисене 16 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫак ӗҫре вырӑнти обществӑлла хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗсен тӳпи пысӑк, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӑл ку тӗлӗшпе вырӑнти ертӳҫӗсен тӑрӑшса ӗҫлемеллине, депутатсен те пуҫаруллӑрах пулмаллине, конкурс пирки социаллӑ тетелте те пӗлтерӳсем сармаллине каларӗ. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Нумайӑшӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвӗсене улшӑну кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Республикӑри аграрисем Раҫҫей шайӗнче иртекен Ылтӑн кӗркунне курава хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫулсерен унта регионсенчи малта пыракан предприятисем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех машин тӑвас ӗҫри, хими промышленноҫӗнчи, вӗрентӳпе ӑсталӑхри ҫӗнӗлӗхсене кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал курав Мускав облаҫӗсенче юпа уйӑхӗн пиллӗк саккӑрмӗшӗнче иртмелле. Чӑваш Ен кӑҫал та курава пысӑк шайра хатӗрленет. Пысӑк пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ туса илессишӗн номинацире республикӑри 14 предприяти хӑйӗн таварӗпе паллаштарӗ. Аш-какай, сӗт, ҫу, пыл тӑвакан пӗрлешӳсем паян курава хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ку йышра Шупашкарти ҫӑкӑр завочӗ те пур. Вӗсем ылтӑн кӗркуннене килекенсене Новославянски ҫӗнӗ хура ҫӑкӑр, тӑпӑрчӑ пӳремечӗ тата смуглянка торт сӗнӗҫ. Сӑмах май, пӗлтӗр ку конкурсра Чӑваш Енри пӗрлешӳсем 70 медаль ҫӗнсе илнӗччӗ. Предприятисем кӑҫал та ҫитӗнӳпе таврӑнма палӑртаҫҫӗ. Ҫара каякансем тупа тӑваҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн алпа ҫырнӑ повесткӑна пама ирӗк пур-и? Ҫара каякансем медицина тӗрӗслевӗ тухаҫҫӗ-и? Раҫҫейре пурӑнакансен тулли мар мобилизаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай. Вӗсене уҫӑмлатма ҫӗршывра хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Шӑнкӑравсене 122 телефон номерӗпе талӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, тӑтӑшах килекен ыйтусен хуравӗсене Help 21 пончӑ ру сайта пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Объясняем пончӑ РФ сайтра та тулли информаци тупма пулать. Здравствуйте, горячая линия Минздрава Чувашии, оператор Ангелина, я вас слушаю. Ку сӑмахсене Ангелина Балакирова кунне темиҫе хут та калать. Оператор пулса вӑл виҫҫӗмӗш кун ӗҫлет. Ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа кӑнтӑрла иртни икӗ сехетчен ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлать вӑл. Пӗр сменӑра вӑтамран 20 шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Ыйтусем тӗрлӗрен. Сӑмахран, студентсене ҫара илсе каҫҫӗ-и тата ыттисем те. Кашнине пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Вӗсемпе пӗрле эпир те пӑшӑрханатпӑр. Ангелина Шупашкарти медицина колледжӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Оператор ӗҫӗ кӑсӑклӑ пулнине палӑртать пике. Центрта ӗҫлеме чылай саккун пӗлмелле, кирек мӗнле ыйтӑва та хуравламалла. Эпир кунта практикӑра ӗҫлетпӗр. Ку маншӑн питӗ усӑллӑ. Ҫынпа калаҫма пӗлни, йывӑр вӑхӑтра ӑна пулӑшма пултарни фельдшерсене кирлӗ. Ӗҫе кӗрсен те ку маншӑн пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Хӗрӳ лини эрнене яхӑн ӗҫлет. Ку вӑхӑтра 8000 ытла шӑнкӑрав йышӑннӑ. Талӑкне 1300 ыйтӑва хуравланӑ. Центрта хальлӗхе 17 оператор ӗҫлет. Шӑнкӑравсем йышлӑ пулсан вӗсен шутне 30 таран ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусене татса пама Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй те хутшӑнма хатӗр пулнине каларӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ хӳтлӗх тата ытти те. Хӗрӳ линине тулли мар мобилизаципе ҫыхӑнман ыйтусем те килеҫҫӗ. Вӗсене те йышӑнаҫҫӗ 122 телефон номерӗн операторӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Чӑваш Енри пур район больници те васкавлӑ пулӑшу машинипе пуянланчӗ. Ҫакӑ сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе пурнӑҫланать. 2025-мӗш ҫулччен республикӑра сыватмӑшсенчи пуҫламӑш звено ӗҫне ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Ялта медицина пулӑшӑвӗ паха та тивӗҫлӗ пулмалла. Ҫакна тӗпе хурса районсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫуртсем ҫӗклеме тата юсама, ҫӗнӗ хатӗрсемпе васкавлӑ пулӑшу машинисем туянма палӑртаҫҫӗ. Ретӗн-ретӗн ларакан транспорт куҫа илӗртет. Пӗлтӗр район сыватмӑшӗсен паркӗсем 44 ҫӗнӗ машинӑпа пуянланнӑ пулсан, кӑҫал тата нумайрах. 48 Лада Гранта уҫҫине Тӗп тухтӑрсене пачӗҫ. Ҫӗнӗ транспорт тухтӑрӗсен мобильлӗ бригадисене васкавлӑн ҫула илсе тухма, килте сипленекенсене эмелсем кӳрсе пама, медицина лабораторийӗсене анализсем леҫме май парать. Машина уҫҫине илекенсен йышӗнче Канаш районӗ те пур. Пире виҫҫӗ пачӗҫ, малтан тӑваттӑ панӑ пулнӑ. Ҫичӗ машин пире питӗ пулӑшуллӑ, мӗншӗн тесен пирӗн автопарк питӗ кивелнӗччӗ. Ҫавӑнпа ҫав мобильнӑй бригадӑсем участковый врач, терапевт районта ҫӗрултӑ ял, ҫавӑнта ҫитме вызовпа, неотложный помощьпа пӑхнӑ чухне пире питӗ пулӑшать. Пӗр ӗмӗр ҫынсен сывлӑхне сыхлаҫҫӗ, юлашки ҫулсенче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешеҫҫӗ. Сӑмах Раҫҫейри патшалӑх санитарипе эпидемиологи служби пирки пырать. Ҫак тытӑм йӗркеленнӗренпе кӑҫал 100 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра пурӑнакансене пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтересси, апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗслесси, тӗрлӗ чир-чӗр сарӑласран асӑрхасси тата ытти те. Санитарипе эпидемиологи службин тимлемелли ыйту чылай. Уйрӑмах вӗренӳ учрежденийӗсенче апат пахалӑхне тӗрӗслесе тӑрас, ҫуллахи кану тата ачасен сывлӑхне ҫирӗплетес ыйтусене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех Чӑваш Енре шкул ачисене вӗри апатпа тивӗҫтересси ҫӳллӗ шайра. Сумлӑ ҫавраҫулпа Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсене республика ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Сире пурне те сирӗн службӑна тӗпленӗренпе, никӗсленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ятпа саламласа, ырлӑх-сывлӑх сунса малалла та хӑвӑр ӗҫе питӗ хастаррӑн, ӑна юратса туса пыма сӗнетӗп. Сӑмах хӗҫ-пӑшал евӗрех. Унпа ҫынна вӗлерме те, ҫӑлма та пулать. Калем ӑстисемшӗн ҫак каларӑш уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗпе пӗрле хаҫат-журналта, радио тата телекуравра ӗҫлекенсене, интернет-кӑларӑмсене хатӗрлекенсене, тӗрлӗ пресс-службӑра вӑй хуракансене пухса пурте пӗрле терроризма хирӗҫ вӗрентӳ семинарӗ ирттерчӗ. Район, республика шайӗнче тухса тӑракан массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӗрлӗ ведомствӑра тӑрӑшакан 70 ытла ҫын терроризмпа кӗрешмелли меслетсем ҫинчен хатӗрленӗ семинара хутшӑнчӗҫ. Ӑна ҫулсерен ирттереҫҫӗ, ҫапах та йӗркене пӑсакансем те пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, цифра технологийӗсене хӑвӑрт алла илеҫҫӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси пайташӗсем тӗрлӗ кӑларӑмсенче ытларах патриотлӑх, паттӑрлӑх темисемпе хатӗрленӗ материалсем курӑнмалла тенӗ. Экстремистсем нацистсем ҫинчен йӗркеленӗ трансляцисемшӗн, вӗсен паллисем пирки каласа кӑтартнӑшӑн саккун умӗнче ҫирӗп явап тыттарасси ҫинчен асӑрхаттарчӗҫ. Теракт тухнине пӗлсенех информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансен ӑна сарма васкамалла мар. Чи малтанах хыпар ӑҫтан, камран палӑртмалла, информаци чӑнлӑхне тӗрӗслемелле. Фейк, суя хыпар пӗлтерекен массӑллӑ информаци хатӗрӗсен малашнехи ӗҫӗ-хӗлӗ тумхахлӑ, вӗсене чарса лартма та пултараҫҫӗ. Социаллӑ сетьре тӗрлӗ киревсӗр комментарисем ҫыракансене те пуҫран шӑлмӗҫ. Журналистсемпе пресс-службӑра тӑрӑшакансене малашне те ҫынсем умӗнче яваплӑха туйса ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Материалсем хатӗрленӗ чухне кашни сӑмаха виҫсе ҫырмаллине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Хӑнӑхнӑ картинӑсем вырӑнне мультимеди хайлавӗ. Шупашкарта цифра технологийӗсемпе ӳнер ӑсталӑхне ҫыхӑнтарса йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Мария Воробьева-Стебельская пултарулӑхне халалланӑ. Марьевна ятпа паллӑ ӳнерҫӗ Чӑваш Енре нумай вӑхӑт пурӑнман пулсан та вӑл хӑйӗн пӗрремӗш хайлавӗсенче вӑй-халне чӑваш халӑхӗнчен Сӗнтӗрвӑрри хулинчен илнӗ. Ентешӗмӗрӗн ӗҫӗ-хӗлӗ куракансене мӗнпе тӗлӗнтерет? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Именно Горький посоветовал мне подписывать картины Маревна именем морской царевны из русской сказки. Ни у кого никогда не будет такого имени, сказал он. Гордись и оправдай его. Маревна пултарулӑхӗпе паллашакансем хӑйсене пӗр-пӗр кинотеатрти евӗр туяҫҫӗ тейӗн. Анчах ҫук, ку кино та, анимаци те мар, мультимедиллӗ курав. Вӑл Мария Воробьева-Стебельская ачалӑхӗ, кун-ҫулӗ тата унӑн ӗҫӗсем ҫинчен каласа парать. Пултаруллӑ ӳнер ӑсти Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫуралнӑ. Ултӑ ҫулта чухне вӗсем Грузи ҫӗршывне пурӑнма куҫса кайнӑ. Пӗчӗкренех ӳнерҫӗ пулма ӗмӗтленнӗскер хӑйӗн ҫутӑ шухӑшне пурнӑҫланӑ ҫеҫ мар, вӑл тӗнче историне те кӗрсе юлнӑ. Ахальтен мар Илья Эренбург тата ытти паллӑ ҫыравҫӑсем ӑна сӑвӑсем халалланӑ, ӳнерҫӗсем вара унӑн портретне ҫырнӑ. Ҫакӑн ҫинчен пӗтӗмпех куравра пӗлме пулать. Ӑна Президентӑн культура пуҫарӑвӗсен фончӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Картинӑсене пирӗн ентешӗмӗр мӗнлерех тӗнче шайӗнче пулса, тӗнче шайӗнчи художниксемпе пӗрле пулнине, хӑйӗн пултарулӑхне паян эпир хамӑр куҫпа кӑна мар, ҫакӑн пек цифровизаци те пӗр ҫӗнӗлле методсемпе курма пултаратпӑр. Ҫаплах ҫавӑн пекех районсенче те пысӑк ҫынсене кӑна мар, аслӑ ҫынсене мар, ачасене те кӑтартма май пулни ҫав савӑнтарать пире. Тӗрлӗ сасӑ, ҫутӑ, картинӑсен хӑйне евӗрлӗхне палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Мультимеди экспозицийӗ Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗлӗх. Курав хальхи вӑхӑтпа пӗр килнине республика ертӳҫи Олег Николаев та палӑртрӗ. Вӑл ҫакнашкал проектсене пурнӑҫа кӗртме хавхалантарма хатӗр пулнине каларӗ. Марьевна пултарулӑхне халалланӑ мультимеди экспозицийӗпе Шупашкарта пурӑнакансем ҫеҫ мар, ял-хула ҫыннисем те киленме пултарӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра курава республикӑри 21 культура ҫуртӗнче йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Рытков. Раҫҫейре ҫуллахи вӑхӑтра 25 миллион ытла турист каннӑ. Ку кӑшӑл чир тапхӑрӗ пуҫланичченхинчен те нумайрах. Ҫӗршыври чи илемлӗ, ҫынсене илӗртекен вырӑнсем Ҫурҫӗр Кавказ, Инҫет Хӗвелтухӑҫ, Ҫӗпӗр. Чӑваш Ене те туристсем кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫӗршыв регион туризмне аталантарас енӗпе Чӑваш Республики тӗллевлӗ ӗҫлет. Медицина, ача-пӑча, экотуризм енӗпе пуян программӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Туризм тата тараватлӑх индустрийӗ наци проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Халӗ Чӑваш Енре туризм эрни пырать. Республикӑри паллӑ, илемлӗ вырӑнсем ҫинчен социаллӑ сетьре каласа пама кӑмӑллакан блогерсем, ҫак тытӑмра вӑй хуракансем туризм эрнинче Сӗнтӗрвӑррине ҫул тытрӗҫ. Хаклӑ хӑнасене Атӑл хӗрринче кӗтсе илчӗҫ. Унтан Зайцев ячӗллӗ ӳнер галерейинче купца музейӗпе паллаштарчӗҫ. Тӑван тӑрӑхри туризма аталантарассипе тӑрӑшса нумай ҫул вӑй хуракансене тӗрлӗ ведомство наградисемпе чысларӗҫ. Туризм эрнинче республикӑра пурӑнакан 3000 ытла ҫын экскурсисене хутшӑннӑ. Чӑваш Енри музейсем те ҫак кунсенче куракансене тӳлевсӗрех хӑйсен пуянлӑхӗпе паллаштарнӑ. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен теҫҫӗ халӑхра. Вӑрӑм кун-ҫуллӑ пулас тесен чи малтанах сывлӑха сыхлама вӗренмелле. Ку енӗпе аслӑ ӑрури ҫынсене кирлӗ пӗлӳ пама ятарласа йӗркеленӗ шкулсем пулӑшаҫҫӗ. Унта ҫулсене пӑхмасӑрах хастарлӑ пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш Енре кашни сыватмӑшрах ӗҫлеҫҫӗ. Валерий Григорьев ҫиччӗмӗш теҫетке урлӑ каҫнӑ. Сывлӑх ҫирӗплӗхӗн вӑрттӑнлӑхӗ хусканура тесе шухӑшлать вӑл. Ҫавӑнпа яланах пахчара ӗҫлеме е юратнӑ йыттипе уҫӑлса ҫӳреме тӑрӑшать. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗ ирттерекен сывлӑх шкулне вӑл пӗрремӗш хут килнӗ. Хальхинче кунта астӑвӑм тата ӑс-тӑн шайне сыхласа хӑвармалли мелсем тата профилактика ирттермелли ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Да, пирӗншӗн усӑллӑ. Пирӗн сывлӑхшӑн никам та тӑрӑшмасть, хамӑр тӑрӑшмасассӑн. Тухтӑр каласа панӑ канашсем питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Аслӑ ӑрури ҫынсемпе ятарлӑ тухтӑрсем, гериатрсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе республикӑра пурӑнакансен ӗмӗрӗ вӑрӑмланать. Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 90 ҫултан аслӑрах 6 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫакӑн пек занятисем эпир кашни уйӑхрах ирттеретпӗр. Пациентсене килӗшет, вӗсем тимлӗн итлеҫҫӗ, ыйтусем параҫҫӗ, сывлӑха сыхлама вӗренеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланмалли сӗнӳсемпе пӗр танах тӗрӗс апатланма, физкультура хусканӑвӗсем тума та вӗрентеҫҫӗ. Ҫак мелсене стационарта сипленекенсемпе те анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Питӗ лайӑх ӑнлантарса паракан вӗрӗссем вара килӗшмелле братсем. Ялта та ҫавӑн пек хам сывлӑха ҫирӗплетме тӑрӑшатӑп, ҫавӑн пек хусканусем туса. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗнчи хастарлӑ пурӑнас кӑмӑллисен шкулне ҫӳрекенсен йышӗ кашни ҫулах ӳсет. 8 уйӑхра ҫеҫ кунта 108 ҫын вӗреннӗ. Госпитальте кашни уйӑхӑн пӗрремӗш шӑматкунӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Унта аслӑ ӑрури кашни ҫынах хутшӑнса тухтӑрсен сӗнӳ-канашне илме пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.